Bonjour et soyez les bienvenus dans une nouvelle vidéo pour voir comment répondre aux questions de composition, bien sûr, pour avoir une bonne note. Pour les élèves de 4e année primaire. اليوم رايحين نشوفوا كيفية الإجابة عن أسئلة الامتحانات حتى نتحصل على علامة جيدة. Alors, نبداو ب le texte، النص، le quartier de Nabil، حي نبيل. Bonjour, je m'appelle Nabil, j'ai 9 ans, j'habite dans un beau quartier. صباح الخير، أنا اسمي نبيل، عمري 9 سنوات وأسكن في حي جميل. C'est le quartier رابح بهيج. إنه حي رابح بهيج. Dans mon quartier, il y a une boulangerie, une épicerie et une grande école. Il y a aussi des maisons, des immeubles et un hôpital. يعني في حيي توجد مخبزة ودكان وأيضا مدرسة كبيرة، وتوجد منازل كثيرة وعمارات ومستشفى. Le quartier est calme et agréable. Mon voisin s'appelle Amin. حيي هادئ وجميل، وجارنا اسمه ولا جاري اسمه أمين. نشوفوا les compréhensions de questions de compréhension. Première question, quel est le titre du texte؟ Le titre يعني العنوان. Quel est le titre du texte؟ ما هو عنوان النص؟ العنوان دائما يكون في الأعلى. نقولوا le titre du texte est le quartier de Nabil. لازم نتعلموا نجاوبوا ابتداء من السؤال، لأن فهم السؤال هو نصف الإجابة. هنا عندنا quel est le titre du texte؟ نبدأ le titre du texte est، نحط deux points، le quartier de Nabil. نبدا la phrase بال majuscule ونخلص par un point. ما ننساوش هنا نبيل est un nom propre، لازم الحرف الاول نكتبو majuscule. Deuxième question, où habite Nabil؟ أين يسكن نبيل؟ حنا نعرفوا la phrase commence par le sujet، ومن بعد مور le sujet نحطو le verbe. Donc هنا رايحين نحذف où habite، نخلي غير نبيل. نبيل هو le sujet، هكذا باش ما نعاودوش نكتبو بزاف. نبيل habite dans le quartier رابح بهيج، يعني نبيل يسكن في حي رابح بهيج. رابح première lettre majuscule، بهيج aussi première lettre majuscule, c'est un nom propre. Troisième question, réponds par vrai ou faux. في النوع من الأسئلة، من هذه الأسئلة تاع صحيح أو خطأ، هنا ننبهكم دائما نقراو الجملة، لازم نبحث عليها في النص. إذا لقيتها هي كما هي يعني صحيحة، إذا كاين تغيرات ندرس هذوك التغيرات، هل حطنا في الجملة يعني la phrase à la forme négative ولا درنا un mot contraire. لازمني ندرس التغيرات جيدا ونعرف هل هي معنى او ضد او نفي. هنا نبيل habite dans le quartier حوش ميهوب. حنا في النص ما عندناش حوش ميهوب، عندنا le quartier رابح بهيج. Donc هنا نقولوا c'est faux parce que بدلنا اسم الحي باسم آخر. Deuxième question, dans son quartier il y a un stade. في حي تاع نبيل يوجد ملعب. نروح نعاود ندرس واش كاين في الحي. هو قال في الحي تاعنا كاين une boulangerie مخبزة، une épicerie يعني محل ولا دكان، عندنا une grande école مدرسة كبيرة، des maisons بيوت، des immeubles عمارات، un hôpital مستشفى. Donc ما ذكرش le stade، donc هذه نكتب فيها faux خطأ. Troisième question, son quartier est calme et agréable. نحوس على la phrase هذه، ها هي هنا في النهاية. Le quartier est calme et agréable. Donc هنا نحط vrai صحيح. Quatrième question, relève du texte le synonyme du mot joli. استخرج من النص معنى synonyme يعني المرادف أو المعنى لكلمة joli. Joli معناها جميل، وحنا في النص عندنا beau، beau quartier. Donc تساوي beau. Joli, synonyme de beau. Cinquième, complète, أكمل. Mon voisin s'appelle Amine. هذه الجملة اللي عطاها لنا، قالنا أكمل، خلالنا الفراغ. Alors عندنا s'appelle أسماء. أسماء هو اسم طفلة، c'est un nom féminin. Donc المطلوب منا نحول هذه البداية تاع الجملة، نحولها إلى ال féminin، إلى المؤنث. Mon، المؤنث تاع mon هو ma. Voisin نحط لها ال e، علامة المؤنث، تصبح عندنا ma voisine s'appelle أسماء. Sixième, complète, أكمل. Ce quartier est calme et agréable. هذه الجملة ما نمسش فيها، نشوف الفراغات هما اللي نكملهم. Alors عندنا ces quartiers، واش دار؟ حولها إلى الجمع، كانت ce رجعت ces، quartiers أضفنا لها ال s، إذن هي في الجمع. رايحة نحول الجملة إلى الجمع. Est, le verbe être au présent, il est، في الجمع تعود ils sont. Calme, l'adjectif s'accorde en nombre et en genre، الصفة تتبع الموصوف في النوع والكم. Donc calme نزيد لها حرف ال s. Et هذا حرف غير متغير، invariable. Agréable نزيد له حرف ال s لانها صفة ايضا. Donc نتحصلوا على ces quartiers sont calmes et agréables. نروحوا la production écrite. Complète le texte pour présenter ton quartier، يعني أكمل النص لتقدم الحي تاعك اللي تسكن فيه. هنا كل تلميذ يحط الأسماء اللي متعلقة بالحي تاعو. أنا نعطيكم كمثال فقط، à titre d'exemple، نتوما كل واحد يحط المعلومات تاعو. Alors هنا bonjour, je m'appelle، زعما نحطو نادير. نادير راهو يهضر معاكم، قال لكم مرحبا، أنا اسمي نادير. J'habite dans le quartier، مثال نقولوا حي 5 juillet، حي 5 juillet. Ma maison se trouve، ومن بعد عندنا de la pharmacie. Ça veut dire هنا رايحة نحطو les indicateurs de lieu هذوك اللي قريناهم، près, en face, à côté, etc. Ma maison se trouve en face de la pharmacie، يعني مقابلة الصيدلية. نزيدو هنا de la boulangerie، نقولو à côté de la boulangerie. عندنا de la supérette، يعني près، أمام de la supérette. ومن بعد عندنا de l'école، نقولو pas loin، ليست بعيدة عن المدرسة. نعاود نقرا الفقرة. Bonjour, je m'appelle Nadir, j'habite dans le quartier 5 juillet. Ma maison se trouve en face de la pharmacie, à côté de la boulangerie, près de la supérette, pas loin de l'école. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.